alıp atır eken, Qudayım, qutlı kelin bolǵay. Izi jolı jarasıp, bir úlken shańaraq bolǵay, ózlerindey elge belgili, usı awıldıń belgili kelinleriniń biri bolǵay. Quwanıshlarıńız kóp bolsın. Denleri saw bolıp, ónip óse bersin mına kelinler. Biziń sińlimizdiń izi kóbeyip, mine, kelin kelip atır, quwanıp atırmız. Qudayım uzaǵına bolsın. Ámin. Sol kirip kiyatırǵan jańa jılımız qutlı jıl bolǵay. Ámin. Jańa jılda jańa baxıt, densawlıq, amanlıqta, toyda usınday jaqsı kúnlerdi kórise bereyik, amanlıqta bárińiz toyǵa jetkizsin Qudayım. Ámin. Qudaǵayım aytsın. Qudamız eki quda ǵoy, úlken quda, kishkentay quda, kelin túsirip, Qudayım, quwanıp atqan ekensiz. Sol kelin bir miyrimli kelin bolsın. Bosaǵası berik bolsın, shańaraǵı biyik bolsın. Sol gújimdey bir sayalı bolsın, júzimdey miywalı kelin kúyew bolıp jetissin. Eki jaqqa xızmetleri teńine bolıp, sol ıratın kóre beriń, hámme teńine. Amanshılıq penen usı toyǵa ulasıp, mına taza jıllar bir usınday toylar menen baslay bersin, toy menen ayaqlansın. Qaynaǵań adresine, mine, biykeshlerimiz, qudaǵaylar jaqsı tileklerin bildirip atır, solardıń bári qabıl bolǵay. Mına toylar toylarǵa ulasqay, jaslar baxıtlı bolǵay, úlken shańaraq iyeleri bolǵay. Sol mına kiyatırǵan jańa jıl hám hámmege jaqsı, áwmetli jıl bolıp kelgey. Sol toylar kóp bolıp, toylarımız toylarǵa ulasa bergey, jaslar baxıtlı bolǵay. Sol hámmeniń semyasında toy bolsın. Mına kiyatqan jańa jıl hámmege oń bolsın. Bilmeymiz. Toy bolsın. Qudaǵay, sen ayta ǵoy. Toy ústine toy bolsın. Óziń-aq quya ǵoy. Toltırıp qoy, Húkimet, siziń. Qoy, Seniń aytqanıń bolmasın, gáp. Húkimet. A, Embergennińge de quy, Húkimet, sızıǵına keltir. Ya, mende sızıq joq. Al, minekey, kúni menen mına jas úlkenler jaqsı tilek aytıp otırıptı, jaqsı tost ayttı, semyanıń atına jaqsı neler aytıp otırıp, bárin mine sebepshi eki jas. Ilayım, eki jas ıbırlı-shıbırlı bir bolsın, baxıtlı semya bolsın da. Áwmiyin. Jańaǵı bir ne deydi, jańaǵı eki jaqqa da bir teńdey xızmet etkendey azamat kelin bolıp shıqsın bári de. Mına xalıqtı jıynap, nege dasturxan jayıp xızmet etip atır. Ilayım, jayǵan dasturxanlar hámme waqıtları toylarǵa, jaqsı niyetlerge jayılsın. Barsaq, kelsek, sol Shamshitovlardıń semyasına toylarǵa barayıq, jaqsı niyetlerge barayıq. Ara-tura Shamshitovtıń bir день рождениеsin berip turayınshı, mına sen hám. Al, endi toydan bosamay atırmız ǵoy. Qurı jańaǵı, ya, bosamay atır ǵoy. Ya, onıń день рождениеsin bergen menen sadaǵa boladı ǵoy. Áy, sóyley berme kór. Al, alısqa shıǵıp alayın. Alısqa shıqpay. Sen óziń berdiń be? Yaq, 55te bergende ólemiz. Ya, alısqa. Kele beriń, день рождения degen, kele beremiz dep, yaq demeymiz. Ay, aytpay-aq kele berseshi, men alısqa. Ilayım, yaqshı, minekey. Hámmeńizdiń mına dógereginde otırǵan mına qızlar, jigitler, báriniń úylerinde toy bolsın, jaqsı niyetlerge barayıq. Hámme waqıtları júzlerińnen bir kúlki ayırılmasın da. Raxmet, raxmet. Barıp toydan toyǵa, toydan toyǵa, bayramnan bayramlarǵa sóytip júre bereyik, ilayım. Al, qosıp jiberiń. Ya, mına quda da. Qosa ǵoy. Qosa ǵoy. Al, siz aytıp, siz ayta beriń, yaqshımız. Qazaqlar tisimiz qıshıydı bizlerdiń. Qudalar, ne qılayın? Atamnıń qızları. Bizde de dayı ǵoy. Solay ma? Ózi oylaǵan ármanlarına jetsin. Áwmiyin. Sol toy ústine toy bolsın. Áwmiyin. Al, minekey. Jaqsı jolda jaqsı tilek aytıp, bári qabıl bolsın. Sebepshi balalarıńız baxıtlı bolsın. Ózleriniń ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolsın, Qudayım. Toylarıńız toyǵa ulassın. Kiyatqan jıllarımız jaqsı jıl bolıp kelsin. Mına jaqsı kútip alıp, úylerge de raxmet. Dayı, sen ayt. Embergen dayı. Dayım ayta ǵoy. Toyǵa bolsın. Qudayım, qosılıp atqan balalarımız baxıtlı bolsın, ıbırlı-shúbirli bolsın, el-xalıqqa bir xızmeti buyırǵanday bir xojalıq bolıp jetise bersin. Qudayım, hámiyshe ushırassaq, jaqsı niyet toyda ushırasa bergeymiz, Qudayım. Mına toylar bolsın. Baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolsın, Qudayım. Hámme waqıtta, Qudayım, kelsek toyǵa keleyik. Toylarda ushırasa bereyik bárimiz. Áwmiyin. Barsaq, kelsek toyǵa barayıq, Qudayım. Yaqshı, yaqshı, házir kelemiz, yaqshı. Qudaǵay aytsa. Ayta ǵoy. Ya, siz ayta berińiz. Roza, ol советский, ol ókpelmeydi ǵoy. Basqalarıńız ayta beriń. Qazaqlı jeńgelerimiz ókpelemeydi, qudaǵaylar ayta beredi. Telefon etip atır, bar. Ózlerine ósip ensin. Sol rátin ózleri kórsin, ata-enesi kórsin, sonıń gúwası bolıp, hámme aǵayin-tuwǵan kelip júre bergeymiz, Qudayım. Ózlerine ósip enip ketkey. Mına kiyatqan taza jıllar hámmege bir baxıt jıl bolsın, áwmet alıp kelsin. Densawlıǵımız bekkem bolar, hár bir shańaraqta toy bolıp, jaqsı niyette júre bergey. Raxmet. Mırzabay aǵa menen Mırzagúl apa aqlıǵın úylendirip toy berip atır eken, toyǵa ulasqay, sonıń sebepshisi balası menen kelini baxıtlı bolsın, ózlerine ónip-ósip bir qatarınıń aldı shańıraq bolsın. Usınday jaqsı kúnlerdi hámmege jetkersin. Kiyatqan jańa jılda jańa tabıs bolsın hámmeniń shańıraǵında. Usıyam dasturxan jayıp kútip atır, Qudayım jayǵan dasturxan toyǵa jayılsın. Kórissek, áytewir, toyda júrgeymiz, Qudayım, hámme jası úlkenler aman bolǵay. Qudaǵay, ayt. Biziń Baxtıgúller joq ǵo. Oqıwda ol. Keshte keledi, keshte. Keshte keledi. Hesh qaysısı kelmedi, áytewir, baǵdarım joq. Jası úlkenlerimizdiń aytqan tilekleri qabıl bolsın. Ámin. Hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkere bersin. Ay, raxmet. Bákesh balamız kelin túsirip toy berip atqan eken, toy toyǵa ulassın. Ámin. Qosılıp atqan balalarımız qosılǵanı menen qosaǵar baxıtlı semya bolsın. Ámin. Eki jaqqa da xızmeti unasın. Ámin. Usı otırǵan hámmenen usınday jaqsı niyet toylarda ushırasa bereyik. Ámin. Toylar bola bersin. Ámin. Alik, ayt. Sen bir awız ayt. Al, Qıdırbay aǵa. Aqlıq balaǵa kelin túsirip atqan ekensiz, Qudayım oń bolsın. Qosılǵanı menen qosaǵasın, áytewir, úbirli-shúbirli bolsın. Birge elge xızmetli, belgili sol azamatlar bolıp jetilise bersin. Qudayım sol aldıńızda aman bolıp, sizler de bir jası úlken bolıp, kishem menen mına jılımızda bir jaqsı jıl bolıp, Qoyan jıl deydi, qoyanday jıl. Qoyanday sekirip júre beriń. Qoyanday sekirip. Mına jigitler de xızmet etip atır, Quday. Usınıń úyinde de jaqsı kúnler, toy bolsın. Bir gáp bar. Endi mına apamnıń qolındaǵı bala úlken bala boladı. Awa, bilemen ǵoy. Túsindiń be? Úlken. Usı úlken bala aytsın. Boldı. Alyashım mına kún mine. Bóten ókpelemeydi. Qabıl bolsın. Eki jasıńız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip-ósken. Dasturxanlar tolı bolsın. Ámin. Bólele, Bólebay. Qudaydıń bergen jasın jasaǵaysań. Ámin, ámin. Usınday toylarda, aqlıqtıń nelerinde júre bergeyseń shapqılap. Ámin. Al, amanshılıq bolsın, densawlıq bolsın, dayı. Raxmet. Usınday kúnlerde otıra bergey. Ay, dayı, ne qıldıń, ay? Maqdır, ya. Aǵayin-tuwǵanǵa, quda-qudaǵaylarǵa dasturxan jayıp, toy berip, toylar toylarǵa ulassın. Balalar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip-óssin. Al, toylarda qatnasa bereyik. Ámin. Ámin. Al, ábek. Ájaba. Mine búgin bir toy ústinde otırmız. Sebepshisi mına Qıdırbay aǵanıń aqlıǵı úylenip toy berip atır. Toy toyǵa ulassın. Ámin. Eki jas baxıtlı bolsın. Ámin. Qudayım úlken shańaraq bolıp jetisip, ámin, Qudayım elge, xalıqqa xızmeti buyırıp, ámin, bular hám bizlerdey bolıp, Qudayım sol úlken azamat bolıp jetissin de. Ámin, ámin. Úylerinde jaqsı niyet toylaw, usı otırǵan jigitlerdiń úylerinde de jaqsı niyet toy bolsın. Hámme waqıtta usı awızbirshiligimiz menen toylarǵa qatnasa bereyik. Ámin. Qoshma da ayt. Taza jıllarıńız qutlı bolsın. Ámin. Qoshma da ayt. Aqlıq kelin túsirip atır eken. Qudayım sol balalar baxıtlı bolsın, ónip-óssin, eki jaq xızmet ete bersin. Dasturxan basında otırǵan qara kózlerine hám shańaraǵına toy-tamasha quwanısh bolsın, Qudayım sol. Siz bizdi kúshli bolsın, mına jańa jıllar jańa baxıt ákelsin, dáwlet ákelsin, Qudayım sol. Siz bizdi kúshli bolıp, toylarda otıra bereyik. Jaras aǵa, siz hám ayt. Jaras, qáne. Al, jaqsı, Qudayım amanlıq, densawlıq bolsın. Mine, sóylep otırǵan jası úlkenler, hámme mine usı qudamız, qudaǵayımız. Mıń jıllıq bolsın. Mıń jıllıq bolsın, Qudayım. Hámme jaqsılıq bilip atır, usı aqsaqallardıń tileklerine qosılaman. Ámin. Qudayım, mına qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın. Ámin. Ózlerinen ónip-ósip kóbeysin. Ámin. Qudayım, hámme toyda, quwanıshta qatnasqanımız, hámme úyine usı jańa jılda úlken tabıslar tileymen. Ámin. Saw bolsın. Al, aytıń, ana. Ata, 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 ata. Hámiyshe ayta ǵoy. Bir biyik shańaraq bolsın, teńdey xızmetti teńdey buyırsın eki jaqqa. Ne deymiz, mine, hámmeniń semyasında baxıt bolsın, toy bolsın, toy bolǵanda usınday nelerde ushırasa bereyik. Ámin. Kewlińizge bersin. Qabıl bolsın da. Ámin. Hámmenge mine barsaq, bir jaqsı kúnlerde, toylarda bara bereyik. Ay, raxmet. Ay, raxmet. Raxmet. Kewlińe bersin. Jaqsı tilekler ayttı. Hámmesi qabıl bolsın. Mına baslanıp atqan toylar toylarǵa ulassın, jaslarımız baxıtlı bolsın. Óskey, ońgey, qatarınıń alda bolǵay. Eline elewli, xalqına qálewli kelin-kúyew bolıp jetissin, xızmetleri eki jaqqa buyırǵay. Kelin kelse tayaǵı menen dep, Qudayım ayaǵı menen dep, nesiybeli, pazıyletli bir tárbiyalı kelin bolsın. Ámin. Hámmeni usınday bir jaqsı niyetke jetkere bergey, hámmeniń úyinde toy bolsın. Usı otırǵan qızlarımızdıń, qudaǵaylarımızdıń úyinde de jaqsı kúnler bolsın, toylar bolsın. Ne deymiz? Mına kirip kelgen jańa jıl hámmege oń bolsın. Áwmetli jıl bolsın, Qudayım. Hámmeniń úyinde jańalıqları kóp bolsın. Ámin. Sen de toylarıń toylarǵa ulassın, balam. Ámin. Aytqanıńız kelsin. Kóp nárse aytaman dep otırıp edim, bárin umıtıp qaldım. Raxmet. Ayttım, qudaǵaylar ayta bersin. Patsha ayt, keyin aytadı qudaǵaylar. Hámmesin de ayttıramız. Balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip óssin, eki jaqqa hadal xızmeti buyırsın. Ámin. Qudayım, mına kirip kiyatqan jańa jıl bayramlarıńız jaqsı bolıp, hámmeniń shańaraqlarına áwmet alıp kelsin. Ámin. Hámmeni usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkersin. Ámin. Balalar baxıtlı bolsın, hámmeniń úyine toyǵa barayıq, mine kútip atırıptı, raxmet. Siziń úyge de toyǵa keleyik. Hámmeniń úyine toyǵa barayıq, balalar baxıtlı bolsın. Ala ǵoy. Ayta ǵoy. Uzada. Ayta beriń, ayta beriń, kameramen. Ayta ǵoy, bárińiz aytadı ekensiz. Sol, ayta beriń. Eki iynin keltirip, mına jaqqa aylanıp. Boladı. Hámmeniń úyinde jaqsı niyet toy bolsın, mına kirip kiyatqan taza jıl jaqsı bir áwmetli jıl bolıp, hámmege jaqsı niyet, baxıt, tabıs alıp kelsin. Ámin. Mına qızlarıńız oń bolsın. Ámin. Eki jaqqa xızmetleri teńdey buyırsın. Ámin. Aqıl qızıńız oń bolsın, aqıl qızlarıń oń bolsın. Qabıl bolsın. Mına toyları oń bolsın, berip atqan. Mına qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ósip ónsin, oń bolsın aqlıq qızlarımız. Hámmege endi usınday jaqsı niyet toylar bola bersin. Apa, sizge de raxmet, kútip atırsız. Toyǵa keleyik siziń úyge de. Ayta ǵoy, qudaǵay, ayt. Al, mine, kúni menen jaqsı tilek aytıldı, bári qabıl bolsın, mına jas úlkenlerimiz. Ekewińizge de aqlıqlarıńız oń bolsın. Qudayım ózlerine ónip óssin. Baxıtlı bolsın. Qudayım ráhátin jańa, mine, kóriń, teń kóriń, teń qartayıń. Awa. Mına taza jıl bir jaqsı jıl bolıp kelsin hámmege. Bir jaqsı jıl bolıp, áwmetli jıl bolıp kelgey. Al, ayta ǵoy. Mine, tileklerińiz qabıl bolsın. Sol eki jas baxıtlı bolsın, shańaraq qurıp atqan, shańaraǵı biyik bolsın. Qatarınıń aldı bolsın. Balańızǵa berip atqan eken. Oń bolsın aqlıǵıńız, qızıńız, balańız, sol ózińizdey balańızdıń qız, balańız benen qızıńızday bolsın, ózlerine qutlı bolsın. Shawlıq súyiń solardan. Jańa jıl hámmeńizge qutlı bolsın. Qızlarım, sizińe qutlı bolsın. Áwmin, áwmin. Solardıń qızıqların kórip júre bergeysiz aldında. Otırǵan mına kútip atqan úyge raxmet kóp-kóp. Sizlerdiń úyge kelsek, toyǵa keleyik. Sol otırǵanlardıń hám úyine barsaq, toyǵa barayıq. Taza jıllar qutlı bolsın. Ay, raxmet. Áwmetli jıl bolsın. Sizlerdiki ǵoy miynettiń bári. Raxmet, qońsı balalar. Молодец. Boladı. Sizlerdiń xızmettiń bári. Tilekler aytıldı, minekey. Meniń aytatınım bárin aytıp qoydı, sol tilekke qosılaman men. Toyları toyǵa ulassın, mına jaslar baxıtlı bolsın, dasturxanımız tolı bolsın. Jańa jıl jańa tabıslar ákelsin, Qudayım. Aqlıǵıń oń bolsın, uyalmaymız ǵoy. Sonday, jası úlkenseń ǵoy sen hám, oń bolsın bári. Áwmin, áwmin. Dasturxanımız tolı bolsın. Áne, tórt kóz túgel aman júre bereyik. Ay, raxmet, raxmet, kelinler. Toyları oń bolsın. Inimizdiń alıp atır, nesi, netip atır, oń bolsın hámmesi. Aqlıǵıńız qutlı bolsın, aqlıǵı oń bolsın. Hámme aytıp atqan tilekleri qabıl bolsın. Taza jıllar qutlı bolsın hámmege. Ashpaǵan kútip atır, raxmet. Kelsek toy dep keleyik. Bir adam. Ayt, ayt, shını. Yaqshı, minekey, Qıdırbay jaǵı menen kishemiz mına balasın, aqlıq balasın úylendirip, el-xalıq jıynap, toy jasap atqan eken, toyları qutlı bolsın. Oń bolsın, sol toy toyǵa ulassın, jaslarımız baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen ónip óssin. Sol kelinimizdiń ayaǵı jeńil bolıp, juwırıp-jortıp xızmet etip, eki jaqqa da hadal xızmet etsin. Mına jaqsı Kúyewin ashıp kútip atırıptı. Raxmet, sol xızmetleri Alladan qaytsın. Hámmeńizge de densawlıq tileymen. Mına kiyatqan jańa jıl qarsańında densawlıq hámmeńizge, áwmetli jıl bolsın, qoyan jılı dep atır ǵoy. Qoyan jılı. Al, sonıń ushın toy toyǵa ulassın. Al, Shayda, sen ayt. Al, Shayda, qosıp. Hámmeniń jası joq, qızlar, aytıń. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Sol hámmemizdi usınday toylarǵa jetkize bergey Qudayım. Jańa jıl hámmemizge jańa baxıt, mol nesiybe alıp kelsin, densawlıq bergey Qudayım. Al, biz menen ne qılaymız, mına atam menen apama aytılıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın, qosılǵan jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Usı mına kiyatırǵan jańa jılan bir hámmege tabıslı jıl bolsın, mına kútip atqan úyge de raxmet. Usı toydan toyǵa oynap kúlip júre bereyik, jetkize bersin, densawlıq jaqsılıǵı bolsın. Qutlı bolsın, áy, toylarıńız. Jáne bolsın, áy, toylarıńız. Kóp ishinde jayrasadı, Gúljamal-ay, boylarıńız. Haw, ha, háy, haw, ha, háy, haw, ha, haw, ha, háy. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, jáne bolsın toylarıńız. Haw, ha, háy, haw, ha, háy, haw, ha, haw, ha, háy. Atańız ókpeleydi. Solay ma? Atańız qashshan yadınan. Qulaǵına nettik, ashpa. Qulaǵına. Молодец. Jaqsı. Salamat bolıńlar. Jáne de Usnattıń bárshe klasslas jora-joldaslarınıń atınan boladı. Toyxanamızda yoshlı qosıqlarımızdan, jaslar-bap qosıqlardan bolsın deydi, marhamat. Usnattıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan. Бродягу полюбила, она его половина. Полюбила, она манила. Бродягу полюбила, она его половина. Yaqshı, mına. Xaliktiń atınan. Xaliktiń atınan. Qıdırbay aǵa qonıǵarlap júrip pe? Há, máyli. Yaqshı, biraq tezletiń, joldaslar, shının aytayın, mine, házir 3:30da spektakl bar, ya? Qálek, shıraǵım, aynanayın. Siziń atıńızdan, siz arqalı usı jerde, mine, xalıqtıń húrmetine, klasslas jora-joldaslardıń húrmetine, mına balanıń húrmetine bir yaqshı qosıqlarımız benen sálem jollaymız. Qazaqsha. Astaǵfirullah, bala. Kettik. Ey, maǵan sol bir arıw unadı, júregim teńin tappay júr áli. Toyda men kórip qalǵan sulıw qız, Qızılorda qalasında turadı. Qálek, Qálek, bermenge, Qálek, Qálek. Hey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumandatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumandatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Qızılordaǵa bara bergim keledi, aytpasa da belgili ǵoy sebebi. Sol arıwdı kórip qalsam eger men, Almatıǵa alıp qashqım keledi. Ay, ay, ay. Ónerbay aǵa aqsaqaldı aldırıń. Mırzaxan apamızdı aldırıń beri qaray. Káramatdin, Safura, aynalayın. Mına házir, mına limuzinda keldi, joldaslar. Awa, Qálekjan, siziń húrmetińizge bolıp atırıptı. Raxmetler. Aldırıń Mırzaxan aǵanı beri qaray, qasımda orın alsın. Kim? Mırzaxan apanı. Qıdırbay aǵanı aldırıń, joldaslar. Káramatdin, Safuranı aldırıń. Mına qıdırıw seyilde keletin mına mashinalar kelip atır, joldaslar. Usınıń menen gulyankige shıǵıp, Sultanbekke tuwrı baramız. Awa, 60, raxmet, aynalayın, sizge raxmet, 60 jan, raxmet. Dayım, sizge Allanıń nurı jawsın, 60. Mına kelinniń astına bir gilemlerin tósep, Shiyedin apa. Awa, keshegi toyday qılıp bir shólkemlestirip jiber, keshe mine tiye bersin. Biziń mine Ǵayratdin aǵamızdıń bir toyında sonday bir xızmet qılıp ediń. Jańaǵı yaşullı Qıdırbay aǵanı aldırıń, joldaslar, usı jerge. Biziń Mırzaxan apam, toy solardiki. Káramatdin menen Safuranıń da úlesi bar shıǵar, ol da usı jerge kelip tursın, joldaslar-ay. Solardıń tuwǵan-tuwısqanları, aǵayinler, jaqınlar, qońsı-qobalar, mına alısta turǵan aǵayinler, sál berman esiktiń awzına kelip turıń, joldaslar. Bul el úlken el, mına Shámshet aǵaday úlken babanıń, minekey, úlken bir esigine kelip turıń, joldaslar. Endi bir maydan sóylep, mına xalıqtı bayram menen qutlıqlap, qala berdi, hámmeńizge de bir jaqsı sózlerimizdi aytıp, al, mına jerge qoy, men sóytip jańaǵı sóylep turaman degenshe qonaqlar kele berer. Sol jerde biziń Ábdireyim, aynanayın shıraǵım, Tolǵanay, mine, qarındasımız, Murındıq ata bolıp atırǵan eken. Biziń Ábdireyimjan da eldiń, xalıqtıń bir xızmetinde júrgen úlken, astaǵfiralla, mına shitok. Aynanayın. Qalaysań, yaqshı? Barmısań, qosshım? Awa, sol biziń Ábdireyim, joldaslar, usınday elimizdiń, xalqımızdıń hár dayım yaqshı kúnlerinde xızmet qılıp júrgen insan. Mine, qolına bir kamerasın alıp, xalıqta qanday da bir jaqsı ne toy bolsa, sol jerlerge barıp súwretke alıp xızmette júrgen insan. Mine, sol jerde kópshilik, mine, qosıqshılar, kópshilik, minekey, kamerashılar da sol Ábdireyimniń húrmetine kelip atır, joldaslar-ay. Jańaǵı jası úlken Qıdırbay aǵa qayaqta eken? Mına kisi, sol kisi mine qasıma kelip tursın, joldaslar. Mırzaxan apa. Apa, keliń, toy siziki. Jańaǵı jası úlkenge bir alısta júrgen bolsa qońıraw qılıp jiber, mına jerge kel, mına xalıq bir oń bolsın aytajaq. Sonıń menen bir azı-kem bir sawǵa sálemlerdi, Quda qálese, bir iynińizge salıp tursın. Mırzaxan apa, kel, apa, kelińiz. Aw, bek-sıyıq aǵayinler, sál berman qaray jaqınlap turıń, qońsı-qobalar. Awa, aynanayın, sizge raxmet, janıń saw bolsın, shıraǵım. Hár toyda bir xızmette júrgen balasań. Aqsaqal qayda? Qıdırbay aǵanı aldırıń, joldaslar. Káramatdin, Safura qayaqtasız? Usı jerge kelip turıń, Káramatdin. Safura qayda? Káramatdin, siz be? Aw, kel mına, berman kel. Aw, toyda kishkene úlesiń bar shıǵar, ya? Bar ma toyda úlesiń? Biraq toy Qıdırbay aǵanıń, mine, anamız Mırzaxan apanıń toyı. Usı Usnatdin, usılardıń perzenti, meniń balam dep aytıwǵa haqıń joq, qosshım. O jaǵınan ókpeleme, shının aytayıq. Usılardıń balaları, Quda qálese. Awa, baǵana men sizge ayttım ǵoy, toyǵa jazdıratın jazdırıp qayta ber dedim. Shiyrin apa, sizge salamatlıq tileymiz. Safura ma? Ay, shıraǵım, aynanayın. Dúnyaǵa balanı ákelip, usılardı etegine salǵan siz ǵoy. Ata-ananı quwantıp atırǵan. Ábdireyim, aynanayın, balalarıń qutlı múbárek bolsın. Qudayım sizge de bir áwmetińizdi bersin. Salamatlıq tileymiz sizge. Mine, biziń mine Hámidulla aǵaday úlken aqsaqal aman bolsın. Mine, Shiyrin apamız saw-salamatlar bolsın. Talay duzların iship úyine barıp, oy, oy. Endi aytatın joq, 5-6 kún barıp jatıp qaladı, olar usı jerde qonıp. Endi, awa, ja, aqsaqal kele me? Sóziń óte me bir qońıraw qılıp kel dewge? Aw, bir awızı qońıraw qılıp jiber, házir Quda qálese. Sol ǵoy. Awa. Ja, ǵarrıǵa bir qońıraw qıl, qayaqtasız dep. Al endi jaqınlar, berman jaqınlap turıń, joldaslar-ay. Mine, jańa jıldıń xalqı, jańa jıldıń qız-jigitleri. Men de demekshimen, joldaslar, endi bir jası úlken kelemen degenshe sóylep turayıq. Quda qálese, bir 2023 jańa jılǵa usınday bir toy menen kirip atırmız, jaqsı kaypiyat penen kirip atırmız. Quda qálese, bir kiyatırǵan jıl bir toy jılı bolǵay, bir elge bir paraxatshılıq, amanlıq, esenlik bir jıl bolǵay. Sonday bir, Quda qálese, bir áwmetli, tabıslı jıl bolǵay, Quda qálese. Awa. Mırzaxan apa, kel, apa. Safura. Káramaddin, aynanayın. Kel, keledi aqsaqal, keledi, keledi. Al, joldaslar, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler. Assalawma áleykum, toyımızdıń húrmetli miymanları, qádirli qonaqları, qádirli miymanları, jańa jıldıń xalqı, jańa jıldıń qız-jigitleri. Minekey, usınday bir jańa jılǵa toy menen kirip atırǵan sizlerdey húrmetli xalqım, áwelambar xosh kelipsizler. Yaqshı niyetlerińiz múbárek bolsın. Mine, Allanıń bergen perzenti, joldaslar, Allanıń bergen perzenti. Mine, Usnadinjandı bir bayram aldı úylendirip, sol kisiniń húrmeti dep, usınday baxıtlı kelindi esigine qabıl qılıp, Quda qálese, mine, jaqsı niyetler menen toy berip atırǵan biziń jası úlkenimiz Qıdırbay aǵa hám Mırzaxan apa, joldaslar. Onnan qala berdi, usılar quwanǵanda quwanıp, qaptalında usı balalardıń bir uzaq ómir jasawına tilekles bolıp turǵan biziń Káramaddin menen Safura turıptı usı jerde, joldaslar. Mine, Quda qálese, bir kelip atırǵan kelin baxıtlı, dáwletli kelin bolsın, joldaslar. Mine, Qıdırbay aǵama, qala berdi, Mırzaxan apa, sizge áwelambar toylarıńızǵa múbárek bolsın aytamız, Káramaddinjan. Mine, Quda qálese, usılardıń bir qızıqların bir jaqsı niyetler menen kórgeysiz. Aq pátiyam dármanı tur belimniń, qızıǵın kórgeyseń, ul-qızım de kelinniń. Baxtımızǵa aman bolıp, Qıdırbay aǵa, Mırzaxan apa, abıraylı ǵarrısı, abıraylı kempiri bol elińniń. Xalqıńa ırzaman sizdi sıylaǵan, qońsıńa ırzaman janın qıynaǵan, hámmege ırzaman kelip toyıńa ortaqlasıp, ullı toydı toylaǵan deydi. Mine, búgin el-xalıq, aǵayin-tuwısqanlar usı jerde biziń úlken babamız Shámshetdin, úlken babamızdıń, Jiyemurat, minekey, atamızdıń, biziń, minekey, Bekpolat atamızdıń jaqınları, áwladı, tuwǵan-tuwısqanları búgin usı toyxanada bárin de jaqsı niyet penen kórip turman, joldaslar. Sonıń ushın, mine, atı atalıp atırǵan úlken babalardıń, úlken atalardıń árwaqları biziń Usnadinjandı, usı kelindi qollap-quwatlaǵay, joldaslar. Kempir ǵarrı eldiń sáni deydi. Qıdırbay aǵa, Mırzaxan apa, barıńızǵa shúkir. Men Alladan tileymen, usı esigimizde, usı tórimizde abıraylı jasıń menen otırıwıńızdı, usılardıń bir qızıqların jaqsı niyet penen kóriwińizdi Alladan sorap turman. Waqtımızǵa aman bol. Mine, perzentlerińiz saw bolsın, Káramaddin, mine, ornı menen Safura, sizge de bir oń bolsın aytıp qoyayıq. Quda qálese, usı esikti yaqshı kúnlerge ashayıq, joldaslar. Mine, bayram, jańa jıl hámmelerińizge múbárek bolsın. Mine, endi jaqında ǵana sol jerde Shiyrin apa, xalıq gúwa, tiye bersin, jatqan jeri jaylı bolsın, men Ǵayratdin aǵanıń toyında da usınday bir jaqsı sózlerdi aytıp, sol jerde men emes, xalıq aytıp, Quda qálese, usı biyqısıyqılardıń toyları toyǵa ulasqay, jáne de jaqsı kúnler menen toylarda kórisemiz dep, sol esiginde Ǵayratdin aǵanı tilek bildirip edik. Mine, sol xalıqtı jáne de jaqsı niyet penen kórip turman. Men hámmeńizge de, Quda qálese, jaqsı niyet penen xızmet qılayıq. Salamatlıq, sol jerde ómirlik joldası da júrgen shıǵar, ya, Shiyrin apa? Raxmet, ol kisige de amanlıq, saw-salamatlıq tileymen. Al endi betashardı baslawǵa ruxsat pa, joldaslar? Al, xalayıq, xalayıq. Mine, toyımızǵa jıynalǵan xalayıq, az-kem tınıshlanayıq. Búgin bayram kóshemde kelin keldi-aw awıl menen kósheme. Betin ashıp kelinniń ay júzine qarayıq. Bul baxıtlı zamanǵa jaslar atlandırayıq. Baxıtlı bolǵay eki jas, hámmeniń atınan usı Usnaddinge, usı kelinge tabıslar tilep qalayıq. Bárekella, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen, jıyǵanıń toyǵa buyırsın degen, toyxana shashıw shashıwda biziń Qıdırbay aǵa aqsaqaldıń, Mırzaxan anamızdıń búgin dáryaday kewli tasıwda, baxıtlı kelin jańa jılda esigine keldi degen soń, bir Ábdireyim murındıq atasınıń aytıwı boyınsha kelip turman betińizdi ashıwǵa. Jas basıńnan kelinshek bola górmeń erinshek, haw, aman-esen sorasayıq. Qalaysız? Kelgen jeriń qutlı bolsın. Saw barsań ba, kelinshek? Áne, miyrimli bol, kelinshek. Miyrimli bol, kelinshek, ata menen anaǵa. Qayırlı bol, kelinshek, inim menen aǵaǵa. Al endi jaman bolsań, shıraǵım, toyxana abıray taba ma? Sál nársege sekirip barmasın qolıń jaǵaǵa. Kúlki bolma eldegi qatını bala-shaǵaǵa. Iyilip túsken úyińdi qaldırıp júrme tobaǵa. Áy, shıraǵım, mine bayram aldı, jańa jıl bayram aldı. Mine usı esikke jıynalıp atırǵan, quwanıshıńızǵa jıynalıp atırǵan, toyıńızǵa tilekles bolıp kelip otırǵan, mine toyxanada kúlim shıray berip turǵan xalqıńa, elińe, jurtıńa berip júrip sálem. Áne, boylarıńa qarasam, áy, shıraǵım, boylarıńa qarasam, pákize ǵana boyıńız, boyıńızǵa ılayıq aqıl menen oyıńız, uwayım menen qayǵını kewlińizden joyıńız. Qolıńa qolın usınǵan, usına dem menen qosılǵan, qutlı bolsın, kelinshek, quwanıshlı toyıńız. Jáne de toyıńızdıń húrmetine ata-ananı, biziń minekey aqsaqal Qıdırbay aǵanı quwantıp atırǵan, Mırzaxan apamdı quwantıp atırǵan, Káramatdin menen Safuranı, sol arqalı eldi quwantıp atırǵan ómirlik joldasıń Usnatdinge berip júrip sálem, Dálibay aǵa. Arasında Gúlayımǵa da qarap al. Bárekella, ata-enemiz bárqulla. Ey, shıraǵım, mine Qıdırbay aǵaday aqsaqaldı, atańızdı, Mırzaxanday úlken anamızdı bárqulla sıylap otır, kelinshek. Al endi ayaǵıńdı kósilmey jıynap otır, kelinshek. Qońsı menen qobaǵa húrmet qılǵıl, kelinshek. Tap usınday toy-mereke jıyında xalqıńa, elińe, ata-eneńe xızmet qıl, kelinshek. Al endi sál jerde usı úyge qonaq kelgende, tońqıldama, kelinshek, bolar-bolmas nársege solqıldama, kelinshek. Bar tapqandı ústińe oray berme, oray berme, kelinshek. Hey, Qudayǵa shúkir, mine biziń mına aqsaqaldıń anamızdıń úyine hámme nárse jetip atır. Jetpey atır dep mına úyden, ana úyden hár nárseni soray górme, kelinshek. Al, kóp sózdi biz qoyayıq, kútip turıptı xalayıq. Qutlı mákan elatqa úlken baba Shámshet atamızdıń, Meńligúldey úlken anamızdıń úlken watanına, eline baxıtlı kelin kelip tur. Aynanayın kelinjan, mine tuwǵan-tuwısqan eldi tanıstırıp óteyin, barlıǵınıń húrmetin ornına qoyıp, bir sálem ber, kelinshek. Joldaslar, násiyattı xalıqtıń atınan aytıp atırman, joldaslar. Qıdırbay aǵa, házir keldińiz, sizge bir salamatlıq tileymen. Bul kisiniń mine bir aq kókirek insan. Dálibay aǵa aytıp edi, Gúlayım apa baǵana. Usı insan menen quda tamır bolǵanıma mıń qatlı Allaǵa shúkir dedi. Bir kókiregi aq, kókiregi taza, bir adamǵa, insanǵa jamanlıǵı joq insan, joldaslar. Sonıń ushın aq kókiregine bergen eken. Búgin mine qıs ayı bolsa da, mine Allanıń nurı shańaraqqa jawıp atırıptı. Quda qálese, sizge bir salamatlıq. Mına kempiriń aman bolsın qasıńdaǵı. Bárekella. Joldaslar, endi mına ólini sıylaǵan bay bolar deydi. Al, bir suw aldırıp qoyasań ba, Quday, qaynaǵam. Óli sıylaǵan bay bolar deydi. Men sózimniń basında úlken baba Shámshet babamdı qozǵadım. Jiemurattay úlken atanı, Bekbolattay atalardı qozǵadım. Mine, olar úlken babamız, biz olardıń áwladımız. Mine, endi solardan ósip óngenimiz anıq. Sonıń ushın men sonday bir babalarımızdı, atalarımızdı yadqa alıp, ótkenlerdi yadqa alıp, mine, kelinge, olardıń ruwxlarına sálem berip óteyin, joldaslar. Raxmet, aqsaqal. Proezd tappay qalma qaytıwǵa, aǵa. Solay ma? Ózim alıp qaytaman, aǵa. Jaqın jer me? Áytewir de tezlerden kelip qalsa, úyiń jaqın bolǵannan keyin. Bilemen de, sebebi metanıń jaǵdayın. Al, eń áweli sóz bası, eń áweli sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de yadtan ketpes tulǵası. Atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. bekkem bolǵay tabanıń, qádirine jete bil ata menen ananıń, ruwxların yad áyle ótken úlken ata-babamnıń, Shámshet úlken baba atańnıń, Shámshetdin úlken baba atańnıń, Meńligúl úlken eneńniń, Jiyemurat úlken atamnıń, Jiyemurat úlken atamnıń, Jeńgil úlken eneńniń, Bekpolat dayı atańnıń, Bekpolat dayı atańnıń, Toydıq dayı eneńniń ruwxların shad etip, olardı máńgi yad etip, ruwxlarına bir jup sálem. Aldıs. Raxmetler. Xalqımda meniń naqıl bar. Joldaslar, xalqımda meniń naqıl bar, óli sıylegen bay bolar. Iyilip sálem berseńiz, izinde qalǵan tuwısqannıń kewilleri jay bolar. Qudayǵa shúkir, ele de izinde bar ońalar, dámi etip sálemnen olardıń ruwxları toyxananı aylanar. Jumabay atańnıń, Jumabay atańnıń, Rayxan úlken apamnıń, Sársenbay atańnıń, Arıslanbay atamnıń, Qudaybergen Kárimanıń, Qudaybergen Kárimanıń, Genjem Aysánemniń, Tursınbay atanıń, Jalǵas atanıń, Murat atańnıń ruwxlarına bir jup sálem. Ólini tiri sıylamay, joldaslar, ólini tiri sıylamay, el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Olardıń ornı bir bólek, aradan ketip qala qoydı-aw erterek. Kelinshek, seniń toyıńa jetken de bar, jetpegen. Usı toydı árman etip, jasında jetpey ketken bar. Mátiniyaz jezdeńniń, Mátiniyaz jezdeńniń, Keńesbay jezdeńniń, Qurbanbay qaynaǵańnıń, Qurbanbay qaynaǵańnıń, Ǵayratdin qaynaǵańnıń, Ǵayratdin aǵa qaynaǵańnıń, Násiyba ájapańnıń, Náziypaday apańnıń, Óreke Azattıń, Erlan jiyen balanıń, Gúlistan apanıń, Gúlzábiyra Gúlshiranıń, qaynaǵańnıń, apańnıń ruwxlarına bir jup sálem. Bul dúnyaǵa bir kelgen, joldaslar, bul dúnyaǵa bir kelgen endi qaytıp kelmeydi. Tiriniń tiri qádirin ótpegenshe bilmeydi. Ul-qızları óspekte, ul-qızları óspekte úlkenlerge teńelip, biziń Jańabay Qoshmurat Baqıy Jaqsıbiyke bizler de ushın úlken teberik. Jańabay dayı atańnıń, Jańabay úlken dayı atańnıń, Qoshmurat Baqıy dayı atańnıń, Jaqsıbiykедey dayı apańnıń ruwxına bir jup sálem. Hámmege de belgili, hámmege de belgili ólige húrmet keregi. Marhum, marhum Usnatdinniń dayısı Quwanıshtı, Gúlmiyranı da eslep ótkim keledi. Aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman, tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Quwanıshjannıń, Gúlmiyranıń ruwxın shad etip, eske alayın, xalqım, bir zaman, Usnatdinniń tuwısqan dayısı Quwanıshtıń, Gúlmiyranıń ruwxına bir jup sálem. Bul bes kúnlik dúnyada, joldaslar, bul bes kúnlik dúnyada ómir eki berilmes. Usnatdinniń toyında, Usnatdinniń baxıt toyında quda-qudaǵay Piyshembay quda, Mırzagúl, Ayǵajım Baxıt qudaǵay, Qatsha qudaǵay, Altın qudaǵay, usı qońsı atań Perdebay, Jumanazar, Elmurat, Aymereke, Erman, Marat, Arzıwbaylar da kórinbes. Arzıwbaylar da kórinbes. Sonıń ushın olardı da qayta-qayta eslep, mine, at shıǵıp atırǵan qudanıń ruwxına, qońsılarıńnıń ruwxına bir jup sálem. Raxmetler. Quda qálese, joldaslar, mine, bayram bir jaqsı jıl bolıp kelsin. Bir densawlıq penen kelgen jıl bolǵay, inshaallah. Toy jılı bolǵay. Sonıń ushın men hár dayım aytaman, men aytıwǵa sharshamayman. Bala-shaǵańız aman bolsın, oshaq basıńız aman bolsın. Bir abıraylı jasıńız benen uzaq jasaǵaysızlar. Quda qálese, bul jańa jıl bir esigińizge, elge bir tınıshlıq jılı bolǵay, Quda qálese. Balalardıń, qızlardıń qızıqların kórip, ullardı úylendirip, qızlardı qutlı jerge qondırıp, mine, taza jılda hámmeniń shańaraǵında toy bolsın, joldaslar. Toylar múbárek bolsın. Qıdırbay aǵa, káypiyat qalay? Jaqsı ma? He, tasladıń ba, Kittay? He. Bárekella, al, Qıdırbay úlken atańız Qıdırbay úlken atańız, Mırzaxan úlken eneńiz. Jaman sóz jaqsı sózlerge taza bolsın deneńiz. Bul úlken ataǵa, bul úlken anaǵa eshkimniń joq talası. Onnan asqan shańaraq ul-qızı, balası. Kópti kórgen bası bar, bulardıń kópti kórgen bası bar. Qıdırbay atanıń 80ge kelgen jası bar. Aytıp raxmet alǵısın, aytıp raxmet alǵısın. Sizlerdiń qızıńızdı kórip, Qıdırbay aǵam, Mırzaxan apam, 100ge shıǵıp shalǵısın. Úlken atań Qıdırbay qaynatańa, Mırzaxanday úlken eneńe berip júr sálem. Mırzaxan apam, otırıń mına jerde, apa. Aw, mına jerde otır. Men sezip turman, aw, boladı, men neshe material berdim, kúnim boladı. Raxmet, salamatlıq tileymiz. Al, toyda bolıń qaqtırıp, joqtı bardan taptırıp, aǵayin menen tuwǵannıń xızmetine taqtırıp, hey, toy berip atır jańa jılda gúrletip, bul túgel húrmetiń ómirden ótkenlerinde Kamash atańdı, Safura eneńdi ómir boyı tórletiń, atqara ber hámiyshe olardıń xızmetin. Kamaladin qaynatańız, Safura qayneneńiz, hámmeniń atına toyıńızǵa qutlı bolsın, oń bolsın aytamız. Quda qálese, mine, usı balalardıń jaqsı niyeti dep toylarıńızdı berip atırǵan Kamaladin qaynatańa, Safuraday eneńe berip júr sálem. Baǵana suw bar ma edi? Joq bolıp ketti me? Astaǵfirilla, Ábdireyim. Astaǵfirilla, bala, qayaqta bala, áy? Al, Ábdireyim menen Tolǵanay. Ábdireyim menen Tolǵanay murındıq ata-ana bolıp quwanıshı tas jarǵan. Usınday kúnge úlgerip, biziń murındıq atań Ábdireyimjan bir barǵan jerge kamerasın alıp bes barǵan. Mine, biziń Tolǵanaydıń qolında sók sarı may, xalıqqa may-sók berejaq. El jettirip ul-qızın, búgin Hámidulla atası, ákesi menen, biziń Shiyrin apa menen, búgin xalıq penen toy qızıńızdı kórejaq. Ábdireyim murındıq atańa, Ábdireyim murındıq atańa, Tolǵanaday shashıw shashıp atırǵan apańa berip júr sálem. Bir tórt ret iyilish, jaqında toy bereyin dep atır. Mınaw menen aqsha sorap tur ǵoy toyǵa. Bárekella, al usı awıldıń qaymaǵı, joldaslar, usı awıldıń qaymaǵı, usı awıldıń qaymaǵı, sıylaydı awıl aymaǵı. Tórlik etip otırar xızmetlerde toydaǵı, tórlik etip otırar xızmetlerde toydaǵı. Kelisip turǵan toyıńda sın sawladı, kelisip turǵan toyıńda sın sawladı. Ábdirazaq úlken axun maqsımnıń áwladı. Atap aytsam, óz aldına azanda usı jerge kelip, xalıqqa duwa qılǵan maqsım atań Maqsutqa berip júr sálem. Baǵana bir shapan alıp ketti, ya? Úyine baraman, baja ǵo biziń ol. Solay ma? Bárekella, al, quwanıshtandır kúlimlep, quwanıshtandır kúlimlep, taptı Usnatdin teńin dep, iyilip sálem berińiz, shıraǵım. Mine, toyxanada turǵan jas úlkenlerińdi húrmetlep, húrmetlesek olardı, húrmetlesek olardı, ardaqlaydı seni. Qullası, biziń Usnatdinniń jas úlkenleri, Qaljan úlken apańa, Qaljan úlken apańa, Sulıwxanǵa, Biyjanǵa, Uzaqbayday atańa, Dáwen menen Aqshagúl, onnan keyin Jumagúl, Jámiyladay jas úlken apańa, Altınay apańa, Úmit apańa, Embergen menen Rozaǵa, Qonıs penen Miyrigúlge, biziń Usnatdinniń jas úlkenlerine, atalarıńa, apalarıńa berip júr sálem. Bárekella, olardıń da tur toyıńda sın-sımbatı kelisip. Raxmetler. Mine, sol toy sawǵaları biziń mine Qıdırbay aǵaǵa jawılıp atır, joldaslar. Sebebi bul kisiler biziń Qıdırbay aǵanıń biri qarındası, biri tuwısqanları, qullası, úlken Shámshetdin atanıń áwladları, joldaslar. Raxmetler, bul kisilerdiń jasına barǵaysızlar, hámmeńiz 80-nen asıp, 90-ǵa barıp, 100-ge shıǵıp otırǵaysızlar, Quda qálese. Bárekella. Tura bersin, alma ústine, alma, tura bersin. Jarasadı, tura bersin. Házir esaplaymız, qansha shapan túskenin. Bárekella, qayerge keldik? Al endi, joldaslar, abırayǵa bel buwısqan, abırayǵa bel buwısqan, biziń minekey Safura menen tuwısqan, barlıq ashshı-dushshıǵa birge beldi buwısqan, Usnatdinniń dayısı, Usnaddinniń dayısı. Er jigittiń boladı úsh jurtı bar, kelinshek, óziniń jurtı kúnshilli, qáyin jurtı minshilli, eń ishinde táwiri dayı jurtı sınshıllı. El tartadı eline, iyilip sálem berińiz Usnaddinniń dayılarınıń bárine. Atap aytsam, Maqset penen Ayımǵa, Maqset penen Ayımǵa, Dálibay menen Tárbiya, Dálibay menen Tárbiya, onnan keyin Úmitke, Nájimaddin Gúljámiylaǵa, Paraxat Gúlziybaǵa, Azat Gúlshiyraǵa, Quwat penen Gúlnarǵa. Arısarılar ma mınaw? Barlıq usı toyda atı shıǵıp atırǵan eneńizdiń tuwısqanları, arısarılarǵa berip júrip sálem. Arısarı, meniń urıwım Bessarı, bilip qoyıń. Astaǵfirullah. Vay, vay, vay. Dálibay aǵa, sizge salamatlıq tileymiz. Tárbiya apa, aman bolıńızlar. Raxmetler. Bul kisi endi jaslı kórim joldaslar. Al, qız, al, qız berisken, kelip búgin toyıma qusha-qasha kórisken. Haw, biziń Qıdırbay aǵanıń, Mırzaxan apamızdıń quda-qudaǵayları kelip atır toyıma. Bárekella, formaları kelisken. Atap aytsam, qudası Turǵanbayǵa, atap aytsam, qudası Turǵanbayǵa, Nuraddin menen Jumagúlge, Keńesbay menen Dáryabayǵa, Saparbay menen Roza, Abat penen Tazagúl, Dálibay menen Gúlayım, barlıq quda-qudaǵaylarǵa iyilip sálem berińiz, húrmet-izzet kórsetip, usı jerde betashar atı shıǵıp atırǵan qudalarǵa, qudaǵaylarǵa berip júrip sálem. Bárekella, al endi betasharda kelinshek atı shıqqan más bolar. Betasharda kelinshek atı shıqqan más bolar, kewilleri jubanıp, jáne de tuwısqan atalarıń, apalarıń turǵan eken ǵoy toyıńızda óz aldına quwanıp, seni qashan keler dep, seni qashan keler dep, jolıńa ayday qaraǵan ádiwli atań, jan apań Mırzabay menen Sulıwxanǵa, Mırzabay menen Sulıwxanǵa, olar úyge kelgende qabaǵınan qar jawıp, bolmasın úyde zimistan, quwanıp turǵan anaw turǵan Gúlistan, Qádirek penen Gúlbáhár, Erpolat penen Gúlixan, Qalıbay menen Baǵdaǵa, Shiyrin apama óz aldına, Shereken menen Gúlnaraǵa, Shıraz benen Gúlayım, Sharap penen Dámege, Alawaddin Inabat, Tembek, Tembek pe, Gúlaydaǵa, Nızam menen Gúmissayǵa, Medet penen Sveta, atap aytsam, Sharapatqa berip júrip sálem. Raxmetler. Ay, endi gápti jáne toyda kórisemiz. Jáne bir 20 mıń túyip qoy qaltańa. Quday qálese. Bir qádirdan dostım, joldaslar, bul kisi. Usılar ǵoy meni asırap turǵan házir. Raxmetler, salamatlıq tileymen. Al, joldaslar, Kamashtıń, Sapuranıń murındıq ata-apası. Kamashtıń, Sapuranıń murındıq ata-anası, kewlinde joq qapası. Hey, ilayım, Axmet aǵamnıń, Bayan apamnıń mıń bolsın bárha shaqası dep, mine usı biziń Kamashtıń, Sapuranıń murındıq ata-anası Axmet aǵaǵa óz aldına, Axmet aǵaǵa murındıq apası Bayanǵa berip júrip sálem. Jáne bar ma mına jaqta? Haw. Al, sen kelgeli usı úyge, sen kelgeli usı úyge kóbinen kóp quwanǵan, quwanǵanı sonshelli. Qarań, ana jezdeleriń, apalarıń kelip, qolıńnan óz alǵan. Quwanıshları quwanıshqa ulasa bergey bárhama. Aytayın atap atların, sálem ber jezde apalarıńa. Háy, Qudayǵa shúkir, usınday jezdeńniń, apańnıń barına bir húrmet penen iyilip sálem berip qoyamız. Jezdelerdiń qaltasında pulı barı, pulı joǵına, atap aytsam, Hámdulladay jezdeńe, Hámdulladay jezdeńe, hár dayım usınday toyda jaqsı niyet penen kórisip atırǵan apam Shiyrin apama, Shiyrin apama, Tájet penen Zubaydaǵa, Jalǵas penen Qurbangúl, Baxıt penen Ziyada, Azamat penen Gáwharǵa, Qállibek penen Gúlnazǵa, Qanat penen Qanzadaǵa, Kanalbay menen Shánigúl, Muhabbat, Aygúl, Sveta, Islam menen Shayda, Úrgenish penen Gózzal, Eliwbay menen Sırǵa, Salamat penen Zuhra, Aysholpan menen Aynura, Ulbiyke menen Turdıshqa, Jubay menen Gúlmira, Bayram menen Raygúl, Ulbuǵan, Párwaz, Orazgúl, Dilpuz, Nurjamal, Nargiz, Marat, Álish, Rashid atlı, shıraǵım, kelinjan, mine jezdelerińe, tuwısqan-tuwısqan apalarıńa berip júrip sálem. Oy, raxmet, aynanayın, shıraǵım-ay. Ay, jaw, ana shapandı. Al, yaqshı, ala ber, al. Mına joldaslar, mine tuwǵan-tuwısqanlardıń atınan sawǵa sálemleri jawılıp atırıptı. Shının aytayın, biziń Qıdırbay aǵanıń, Mırzaxan apamızdıń dámesi joq. Tek bul kisilerdiń bir dámesi, xalqı aman bolsa, tuwǵan-tuwısqanları aman bolsa, usılardan bir sawlıq, aqlıq súysek dep dám etemiz. Sol zat dám etedi, joldaslar. Biraq degen menen bir sawǵa sálemlerdi astın jawıp tura beriń, joldaslar-ay. Bárekella. Al, usınday úlken eldegi, usınday úlken eldegi tuwısqan qaynaǵa abısınlardıń birewi. Minekey, Usnatdinjannıń toyı degende, mına beqsıyıqlardıń sháwkirdep ketti ǵoy júregi. Tuwısqan dese ılayıq, qulaq salıń, kelinshek olar menen bir qatar tanısıp alayıq. Bárekella, kelisip turǵan toyıńda sın sawladı beqsıyıqlardıń áwladı. Ziynat Nilufarǵa, Ziynat Nilufarǵa, Bayram menen Nursulıwǵa, Záken, Biypka, Timur, Rozaǵa, Minajatdin menen Aysara, Muxammed menen Zulpinaz, Baxtiyar menen Shamsiya, Dástan menen Rana, Yunus penen Zamira, Paraxat, Islam, Gúlchehra, Nursultan menen Zuhra, Aybek penen Manzura, Xalıqnazar, Aytgúlge, Jumabay, Sábiyt, Dáwletbay, Aybek, Aydosqa, Ernazar menen Azizbekke, Ernazar menen Azizbekke, qullası qaynaǵalarıńa, abısınlarıńa iyilip bir jup sálem. Al, Káramatdinniń dayısı. Háy, Káramatdin, mına toyda turǵan dayıń degen qaysısı? Ha? Ol berme jaqınlasın deshi. Dayıń degen qaysısı? Sonday biler álpayım. Bilmegende sorap bil, sıylap aladı hár dayım. Óz aldına payına iyilip sálem beremiz. Ana tandırǵa súyenip turǵan Káramatdinniń bir topar dayına. Atap aytsań, Timur menen Baxtıgúlge, Timur menen Baxtıgúlge, Baxtiyar menen Rayxan, Bahadır menen Gúlmira, onnan keyin Baǵdagúl, Timur, Biybigúlge, Berdimurat penen Ayjamalǵa bir jup sálem. Astaǵfirullah, dayılarıń bala. Aw, aw, tura bersin, bes-altı kún turadı endi olar oylasıp. Bárekella, al endi Káramatdinniń bólesi. Betashar degen bar satımızda, eki ayaqta bóle tatıw degen bar eken biziń xalqımızda. Háy, Káramatdin, sol aytqanday, mına toyda turǵan bóleleriń de qalıp qoymasın sálemnen. Aldı menen artımızda Melis penen Kámilaǵa, Abat, Biybisaraǵa, Dáwlet penen Zuhra, Dáryabay menen Gúlmira, Allabay menen Gúlparshın, Orınbay menen Aykaǵa, Orınbay, Sárbinaz atlı Káramatdinniń bir topar bólelerine bir jup sálem. Qoy, ne qılma, ne qılma, qápelimde tóbelesip qalarmız, ay, qoy. Ózi bilsin. Ya, awa, bilemen. Bunıń minezin bilemen, bu aqsaqal, jaqsı tanıyman. Bir salsa óndire qoyadı. Ayamaydı bul. Raxmet, ayamaydı bul. Aytıp otırman ǵoy. Bárek, al, ornına aparan, súyenip tura qoysın, sol jerde bir maydan. Bárekella, al endi Usnatdinniń dayı bólesi. Usnatdinniń dayı bólesi, bóleńizdiń, dayıńnıń bar shıǵar sálemnen támesi. Qullası, Usnatdinniń toyına jıynalıp kelgen hámmesi. Atap aytsam, Musabek, Áminaǵa, Qazbek penen Juldızǵa, Tolik penen Manzura, Bayrambek penen Máliyka, Bayrambayǵa, Jánibek, Aykól, Miywaǵa, Salamat, Aynur, Ziyadulla, Gúlnurǵa, Baxıt penen Gáwharǵa, Ulıq penen Ilmishke, Ádil menen Venera, Iygilik, Ulmeken, bóleleri bir qatar usı jerde tur ma eken? Nizamaddin, Dilfuza, Ziywarǵa, Naǵıyma, Asiya, Gúlzar menen Dilbarǵa, Tolǵanay, Albinaǵa, Damir menen Azamatqa, barlıq mine ómirlik joldası shıraǵım kelin, Usnatdinniń bir topar, eki ayaqta bóle tatıw degen bólelerine bir jup sálem. Way, o, al endi jiyenleriń bar eken ǵoy, ya, Káramatdin? Astaǵfirullah, bala. Al, apamızdan tuwılǵan, Káramatdin, apamızdan tuwılǵan jiyenleriń bar eken. Biziń mine Káramatdinge júdá jaqındı. Oylanbay ara sóz aytpas, olarǵa quyıp qoyǵan qusaydı aqıldı. Solay ma, Káramatdin? Ha, biraq olar tur ǵoy, ber dep bizlerge Jiyenbay degen haqımdı. Mine, Káramatdinnen Quda qálese, Jiyenbay alayın dep turǵan jiyenlerińiz Ómirbay menen Gúlmiraǵa, Óserbay menen Ritaǵa, Ádilbay, Zoya, Nurlanǵa, Sáwle, Gúliya, Dilbarǵa, Gúlnar, Batun, Quwatqa, Allayar menen Shaxnuza, Aman menen Nazira, Joldas penen Manzura, Bayram menen Azamat, Juman menen Indira, Shamurat penen Gúlshiyge, Dawıt penen Aynurǵa, Aydos penen Gúlnurǵa, Abdulla, Miyras, Timur, Muxan atlı bir topar jiyenlerge bir jup sálem. Mınalardıń bárin Jiyenbay berseń, neń qaladı házir? Jiyen degen sınshıl boladı. Sálem bermeseń, dawdı saladı. Biziń Káramatdin atań tınısh otır, Jiyenbay degen bularǵa bir sálem boladı, bir sálem bersinshi. Áne, qutqardım seni. Bir sálem menen-aq. Mına kisi ne deydi? Aw, assalawma áleykum. Bayqamay qalıppız ǵoy. Mına jaqta jiyen qızıq bolıp atır da házir. Mınawın ba? Oy, bárekella. Bárekella. Al endi úlken atań Kárimatdin aǵanıń murındıq balaları, úlken atań Qádirbay atańnıń murındıq balaları, jaman emes sanları, bet ashardıń qádisi dep qayta-qayta Rayanıń, Baxıt, Aygúldiń, Azat, Raximanıń qaltasına barıp turǵan shıǵar qolları. Biziń minekey atań Qıdırbay atanıń, Mırzaxan atanıń, apamnıń ulları, qızları Rayaǵa, Baxıtqa, Aygúl, Azat, Raximaǵa berip júrip sálem. Minekey, murındıq balalardıń jası úlkeni mınalar, joldaslar-ay. Raxmetler, raxmet. Al, orın alıp bir shetten. Háy, shıraǵım, toyıńa kelip orın alıp bir shetten ókpelemey-aq otırǵan biziń Kamashtıń, Sapuranıń úyine, atamnıń, apamnıń úyine kelin keldi dep, olardıń da murındıq balaları, qızları quwanısıp atırǵan Kamashtıń, Sapuranıń murındıq balaları Salamat penen Zamiraǵa, Ómirzaq penen Shaxnozaǵa, Aybek penen Qurbangúl atlı murındıq balalarına da húrmet penen iyilip jup sálem ber, kelinshek. Bári, Kárimatdin, berme, jaqınıraq tura ber. Bári, kim deydi mınaw? Awıldıń jası úlkenleri, qanday jaqsı awıl kóshemiz. Joldaslar, qanday jaqsı mına awıl kóshemiz. Bul úlken maqsımnıń awılında tatıwlıq penen ósemiz. Toy-mereke jıyında qıyıstırıp qıyındı oylasıq penen sheshemiz. Awıl ata qaynaǵan, el xızmetin atqarǵan, maldı soyıp gósh qılıp tandır qazan japtırǵan, qullası xızmetińizge awıl aqsaqalları hámmesi de xızmetińe taq turǵan. Patpa apama óz aldına, Patpa apama, Quwanısh penen Aygúlge, Qállibek penen Lizaǵa, Tilepbay menen Patiyma, Sádem menen Gúlnara, Abat biybi Saraǵa, Zárip penen Qálligúl, Tamat deydi. Tamat penen Irayǵa, Sársenbay menen Gúlistan, Abat penen Nazlımxan, Jańabay menen Klara, Sábit biybi Biybayımǵa, Baǵdaǵa Irayaǵa, Murtaza Jámiylaǵa, Axmet penen Náwka, Zafar menen Safura, Azamat penen Gúlbahar, Ǵayrat penen Nasiba, Káramatdin, Gúlmiyra, Mansurǵa, awıl atalarıńa, qaynaǵalarıńa, abısın apalarıńa berip júrip sálem. Iyil, kerek qoy mına qońsılar. Iyildi me? Raxmetler-ay. Oy, oy, balam, mınaw jáne bar ma? Bárekella, joldaslar. Oshaq qazan basında, oshaq qazan basında bawırsaq shelpek pisirdi. Shelpek uzatıp jaqınǵa qádelerdi túsirdi. Hámmesi de tap búgin kewilli bolıp kúlisken. Búgingi mine Qıdırbay atanıń, biziń mine Mırzaxan apamızdıń kelgen qonaqların birge jaqsı niyet penen kútisken Nazlıǵa, Klara Gúlistanǵa, Baǵda Iraya Jámiylaǵa, Safura Násiybaǵa, Ray Almash Gúlnaraǵa, Biybisara Qálligúl Gúljanǵa, Jumaxan Biynera Mirkaǵa, Raxima Aygúl Lizaǵa, Patiyma Dilbar Sabırgúl, Mırzaxan, Gúlmiyra, Gúlbahar Ulbos, Rano Muhabbat atlı, mine, qońsı abısınlar, apalar, toyıńızda xızmet qılıp atırǵan hámmesine berip júrip sálem. Ay, ay, al, Káramatdinniń jora-joldası, Káramatdinniń jora-joldası, Safuranıń qurbı-qurdası, oylasar hám de sırlası, Usnaddin úylendi degende, olar joralarınıń esikten kórindi ǵoy bası. Búgin Káramatdin menen, Safura menen quwanǵan, quwanǵanı sonshelli, tap ishetuǵını da, ishpeytuǵını da Káramatdin menen tilek aytıp, 100 grammdı dosları teń alǵan. Toyıńda erkin júrgen Erkinbayǵa, toyıńda erkin júrgen Erkinbayǵa, qasındaǵı Gúmisayǵa, Emjar menen Gúlmiyra, Qoldas Jumabiykege, Salawat Gúlshat, Ońǵar Biyneraǵa, Rustam Biynera, Baxtiyar Rayxan, Dástan Gúlnaz, Jetker menen Gúljamal, Bayram menen Miywaǵa, Nádir menen Aynaǵa, Iygil, Áziyma, Rústem Jalǵas, Anarǵa berip júrip sálem. Al, Aqjigit te, basqa de, Aqjigit te, basqa de, ne deseń de máylińiz. Kóz tiymesin, kelinshek, kóp eken ǵoy qáynińiz. Birazları xızmette, qáynilerinde máńgi húrmetli. Haw, Usnaddin aǵam kelinshek aldı dep, Quda qálese úyleniw gezegi bizge qaldı dep quwanıp turǵan qáynińiz. Atap aytsam Muwsaǵa, atap aytsam Muwsa, Muwsanı aytpasam tamdı aylandırıp meni quwsa. Muwsaǵa óz aldına, onnan keyin Iysaǵa, Ramazan Miyirbek, Anıbar Dáwletiyarǵa, Azatbek penen Ázizbek, Damir menen Ońǵarǵa, Saparbay, Aqılbek, Arslanbek, Jańabergen menen Diyarbek, Ruslan, Dilshat, Dilmurat, Maqsut, Nartay, Damir, Ázizbek, Qayıpbergenge berip júrip sálem. Jáne bar ma, mına? Al anaw turǵan biykeshiń, anaw turǵan biykeshiń saltanat bolar ózińe, eń qádirli miyman ol, ısıq bolsın kózińe. Ol da qonaq ózińdey, inana ber sózime. Háy, biykeshińdur toyıńda, biykeshińdur toyıńda. Quda qálese, mına Alpısjannıń qosıǵına túsejaq ǵoy bári házir, quda qálese, ortaǵa shıǵıp oyınǵa. Biykeshiń Malikaǵa, Nur Aynaǵa, Gúldanaǵa, Dúrdanaǵa, Biybinur menen Sáliyma, Arzıgúl menen Sayora, Azada, Ulzada, Dilnaz, Yuldızǵa, Albina, Ulbosın, Dilabruz, Miyasar, Shaman, Diana, Nilufar, Zaytuna, Gúlxumar, Beksulıw atlı biykeshlerińe berip júrip sálem. Má, mınanı. Oqıp otır, qarap otırǵansha. Al, Usnatdinniń jora-joldası deydi. Jıyılıp kelip toyıńa qaramay barı-joǵına, iyilip húrmet penen sálem berip qoyamız, joldaslar. Aynanayın kelinjan, mına ómirlik joldasıń Usnatdinniń jora-joldaslarına, klasslaslarına, Qarjawǵa, Orazalıǵa, Razaqqa, Islamǵa, Iskaǵa, Ádilge, Nawrız, Shaxruh, Ulıǵ Álibek, Gúlzadaǵa berip júrip sálem. Oy, aynanayın-ay. Chuginań araǵı qayda? Ha? Boldı ma? Qalıp qoyǵan aǵayinler joq pa? Mırzaxan apa? Al endi Ámiwde tolqıp aǵayinim, bársheniń kewlin tabayın. Toy ókpesiz bolmaydı, umıt qalǵan aǵayin, qıynalǵanda qıynalǵan, quwanǵanda quwanǵan, áne búgingi toyıńa jıynalǵan hámme jurtqa jup sálem beriń, kelinshek. Áne kelin betiń ashıldı. Biziń minekey aqsaqal Qıdırbay aǵanıń úyine duzıń shıǵar, duz nesibeń shashıldı. Betińdegi aq jawlıqtı tartayın, Usnatdin menen qosıldıńız, baxtımızǵa aman bol, 100-ge shıǵıp qartayıń, shıraǵım-ay. Al endi kelin betin ashayıq, joldaslar. Ne degen sóz aytıldı, bala, ya? Ashıp jibershi. Mına bala kim, mına bala? Usı úydiń balası ma? Mına ushında aqshadan bereyin, mına materialdan bereyin. Mına siziń atıńızdan, shıraǵım, mamańa ber mınanı, yaqshı ma? Bergende de jańa jıldan sawǵa dep ber mamańa, yaqshı ma? Ana papańa aqshanı berme, iship ketedi, óziń al. Alıńız. Mine sizge berdim sonı. Al, Mırzaxan apa, ne oylasıp otırsız? Toyǵa ne boldı, neshe som tústi, esaplap kórdińiz? Otır. Sapura, siz kelińiz. Men endi sizden ruxsat alıp atırman. Mına aq jawlıqtı mına kisige bir tapsırsam dep. Ókpelemeysiz be? Ey, Qudayım, pana bergenseń, adamǵa aqıl sana bergenseń. Ey, shıraǵım, Qıdırbay aqa aqsaqaldı, biziń minekey Mırzaxan apamızdı, biziń Kamalatdin, Kamashtı, Quda qálese, Sapuranı, qullası, mına biyqısıyıqtıń sanın kóbeytip, bir yaqshıdan bala bergenseń, shıraǵım. Mınaw sizge aq jawlıq. Aqlıqlar kelip atırǵan eken, á? Bul da atanıń aqlıǵı. Men quwanıp atırman, joldaslar, mına jańa jılda bul jerge de aqlıq kelgen, mına úyge de aqlıq kelgen, mına úyge de aqlıq kelipti, á? Tuwrı ma? Eki jaqqa da jańa jıldıń perzentleri kelgen eken. Bir kelgen perzentler, bul jerde turǵan shıǵar ata-anaları, bawırı berk bolsın, ómir jası menen bergen perzent bolsın, joldaslar. Sizge de niyetim, usını alıp, mańlayınan áweli eneńdi súyip alshı. Áweli eneńdi súyip al. Endi bu jaqta, aha, raxmet. Bu jaqta raxmetler. Endi bu jaqta, aha. Bir shapalaq urıń ana Sapuraǵa, joldaslar-ay. Karamatdin, gorka qılıp jibereyin be? Raxmet, janıń saw bolsın. Yaqshı kúnler menen keleyik. Al endi bir jası úlken pátiya bersin, joldaslar. Suw saǵasız bolmaydı, el aǵasız bolmaydı deydi, joldaslar. Mine, biziń Qıdırbay aǵa menen qatar usı jerde bir zamanlasları bar. Eldiń minekey jası úlkenleri bar. Sonıń ushın ortaǵa kelip bir eki awız tilek ayta qoyǵanda, bayram menen qutlıqlap, usı kelinge bir duwa qılsa. Kel, aqsaqal, kel, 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 aqsaqal. Kele ber, kele ber. Zıyan joq, zıyan joq, joq, kele ber, kele ber. Sezip turman, aǵa, sezip turman, kele ber, biraq. Kelińiz, aǵa, xosh kelipsiz. Ha, mine, jaqsı niyet, jańa jıl aldı, balalarım, Qudayım, mine, toylarıń oń bolsın, baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, toylarıń toyǵa ulasıp, Qudayım, bir elde jaqsı semya bolıp jetilsin, jańa jıllarda jańa tabıslar, jańa baxıtlar ákele bersin, Qudayım, aman. Ámin, raxmetler. Mınaw sizge bayram sawǵa. Qıdırbay aǵa, keliń, ózińiz hám eki awız aytıń, aǵa. Keliń, keliń, ekewińiz. 80-ge kelgen jasıńız bar, aǵa. Alla, arjaǵı 20 jastı kempirińizge, ózińizge Alladan sorap turman. Mırzaxan apa, pátiya bereyin dep atır. Atıńnan bir shapan joqshı. Úyge qaladı ǵoy. Mine, tuwısqanlar, tuwǵanlar, hámme mine, búgin jıynalıp, minekey, mına aqlıq balamnıń úylengen toyına kelip otırsız. Qudayım, aqlıq balam saw bolǵay, kelinim saw bolǵay, mártebesi bálent bolǵay. Qudayım, mına tuwısqanlarım, barlıq waqıtta mine usı quwanıp barıp, solardıń toylarına bara bergeymiz. Mine, baxıtlı bolsın, ónip óssin, úlken shańaraq bolsın. Atasınıń dáwletin bersin usılarǵa. Áne, sizlerge hám raxmet, Qudayım, mine, meniń jasımdı bersin. Qudayım sol sizlerge de dáwlet, perzent bersin. Qudayım, quwanıshıp júre bergeysiz. Áwmiyin, áwmiyin. Mine, qońsı bala, mine, eki kún neme xızmet etip atır. Raxmet, qońsı-qobam. Bári saw bolsın, tuwısqanlarım hámmesi aman bolsın, Qudayım toylar toyǵa ulassın, hámme oynap júre bergey, Qudayım. Áne, ilim. Raxmet, áwmiyin. Mına Kamash balań jawdı mınanı. Apa, kel. Siz hám eki awız tilek aytıń. Material joq ústinde. Ey, ózińizge qaladı ǵoy, xalqımız jawap bersinshi. Eki awız. Anasız. Joldaslar aytadı, ana Kaaba, jánnet analar ayaq astında tur dep biykarǵa aytpaǵan, joldaslar. Sonıń ushın, minekey, hámmemiz hám qursaǵında kóterip dúnyaǵa kelgen analarımız saw bolsın. Sonıń ushın aytadı, anamnıń barına shúkir, asqar tawım ákem saw bolsın aldıńızda. Kárimaydin, sizge aytıp atırǵanım ǵoy, jáne jawama dep. Boladı, mine, hámme Qudayım bizlerdiń quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip atırıptı. Raxmet hámmesine. Sol balalarımız baxıtlı bolsın, qatarınıń aldı bolsın, ónip óssin. Sol eń ne árman etse, bári orınlana bersin. Sol qońsı-qobaǵa, aǵayin-tuwǵanǵa bárine raxmet, sizlerge de xızmetlerińizge, Qudayım. Raxmet, aytqanıńız kelsin. Bul shapan menen sawǵanı Kárimatdin menen Saparanıń atınan bir jańa jıl sawǵası dep tapsırıp atırmız, shının aytayıq. Qudayım, jıldan jılǵa jete berińizler. Sizge salamatlıq tileymiz. Aman bolıń, aynanayın kelinjan. Júrińiz, júrińiz, aynanayın. Ana atızlardı kór, bári saǵan tapsırılǵan solar. Júrińiz. Baxtıńızdı bersin, áwmetińizdi bersin. Toylar múbárek, ázizler. Salamat bolıńlar. Ájaǵası Dawıt aǵamızdıń atınan, Shiyrin apamızdıń shańaraqları atınan, jáne de usı shańaraqtıń kúyew balası Qállibek aǵamızdıń atlarınan toyxanamızda jáne de yoshlı qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Toylar toylarǵa ulassın, yoshımız qáne. Dawıt aǵamızdıń, Shiyrin apamızdıń shańaraǵı atınan, kúyew balası Qállibek aǵamızdıń atlarınan yoshımız qáne. Jatıwına súygen ol gúlder qıya qáne. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan. Gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em qızım bolsań. Ózińdey araylı baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Xabarday bolıp kóz jazıp júzim qalsań. Náp-názik buralǵı ózińseń gúl arman. Ayawlı jaslıǵım-ay, qızıl ráwshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan. Baxıtqa seni balar em qızım bolsań, ózińe araylı baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan, janarday dolam kóz jasım júzimdi alsań, náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Qádirli ájaǵası Ǵayrat aǵamızdıń, Shiyrin apamızdıń shańaraǵınan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan, qarday bolam kóz jasım júzimdi alsań, ózińe araylım baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl ráwshan, janarday bolam kóz jasım júzimdi alsań, náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Raxmet, jáne de qosıqlarımızdıń jezdesi Hamidulla aǵamızdıń atınan, Shiyrin apamızdıń atlarınan, usı shańaraqtıń mumdıq balalar, mumdıq qızları Baxıt, Aygúldiń atlarınan toyxanamızda jáne de yoshlı qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Jezdesi Hamidulla hám de Shiyrin apamızdıń atlarınan yashamız. Mumdıq qızları Baxıt, Aygúldiń atlarınan. Kórdim de birden qadaldım, urladı kesse janarıń. Sumdıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baraman. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. 90da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettirip qalamız. Bárshege toylar múbárek bolsın, toylar toyǵa ulassın deymiz. Ájayıp saz-sáwbetlerimizdi qońsı-qobılardıń húrmetlerine. Ey, apamız atınan qońsısı, marhamat, Azamat aǵamız atınan jáne de qońsısı, Axmet aǵamız atınan qońsısı, Temirbek Gúlayda atınan qońsısı. Bárshe, bárshe miymanlarımız. Hey! Hey, Ahay! Ya maqal, ya masal, máńgedi-aw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dediń. Sulıw qızlar, qaydasıń, sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bal ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Temirbek Gúlaydanıń atınan. Bárshe qońsı-qobılar atınan. Qayta oralmas. Janım-aw desem, súyiklim desem. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha bóshpe, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsań búytip-búytip maǵan úyde. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha bóshpe, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsań búytip-búytip maǵan úyde. Jas qanat studiyası. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Qudasha bóshpe, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsań búytip-búytip maǵan úyde. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha bóshpe, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsań búytip-búytip maǵan úyde. Salamat bolıńlar. Jáne de Ábdireyimniń jorası Tazabay Dilfuzanıń atınan, jáne de jorası Tańatardıń atınan toyxanamızda yoshlı qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Marhamat, Usmaddinniń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, Muxayım Zulfinazdıń atınan toyxanamızdıń áziz miymanları. Kórdim de birden qadaldım, urladı kesse janarıń. Sındıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Hey, yashaymız, Ábdireyimniń bárshe klasslas doslarınıń atınan. Hey, Tańatardıń atınan jáne de. Tazabay Dilfuza yashaymız ǵana. Usmaddinniń bárshe jora-joldaslarınıń atınan yashayım ǵana. Hey! Muxan Zulfinazdıń atınan. Jiyenleri Juman Indiranıń atınan toyxanamızda ájayıp saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Toylar bárshege múbárek bolsın, toylar toy. Salamat bolsınlar deymiz. Sorawları boyınsha miymanlarımızdıń húrmetlerine shúgene boladı, marhamat. Kim aladı shúgeneni deymiz, sorawları boyınsha. Marhamat. Kim aladı shúgeneni? Ortada ashıńlar, keliń. Kim aladı, kim aladı shúgeneni? Salası, salası shúgeneni. Batır bolsa alası shúgeneni. Alamısan, alamısan shúgeneni? Kim aladı, kim aladı shúgeneni? Salası, salası shúgeneni. Batır bolsa alası shúgeneni. Alamısan, alamısan shúgeneni? Hey, hey, yes. Qızlar, shúgene boldı. Hey. Dáwranımızda gózzallıq, shaxımızda oynar janan. Dáwranımızda gózzallıq, shaxımızda oynar janan. Shunday gózzal zamanda jan kelim, qushaǵıńda kúleymen. Shunday gózzal zamanda jan kelim, qushaǵıńda kúleymen. Kim aladı, kim aladı shúgeneni? Salası, salası shúgeneni. Batır bolsa alası shúgeneni. Alamısan, alamısan shúgeneni? Qatnasıwshılıq joq ma? Qáne, hey, tezletemiz. Járdemlesemiz. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni sog'. Yulduzlarga qarasam, o'ylayman jonim seni, o'ylayman jonginam seni. Qushog'imda kuylayman, o'ylayman jonginam seni. Qushog'imda kuylayman. Kim aladı, kim aladı shúgeneni? Sanalasań, sanalasań shúgeneni. Raxmet. Jáne de salamat bolsınlar deymiz. Kamashtıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetlerine, jorası Salawat aǵamızdıń shańaraǵına marhamat, marhamat. Yoshımızda. Ey, jora-joldaslar aman bolsınlar deymiz. Aha. Ruslan jorası, yoshımız. Tabarman seni, ana, ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde, mennen ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, shańaraqları saz-sáwbetleri dawam etedi.